Башкортостанда студенттар отряды үзләренең 3-нче эш семестрын тамамлана. Традицион рәвештә вуз студентлары белән бер рәттән урта һөнәри белем алучылар да үзләрен төрле эшләрдә һынап карана. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Бөрө кооператив техникум директоры Әлфир Баимов. Һаумыгыз, Әлфир Цифарович. Һаумыгыз. Һеҙҙең кооператив техникумдың студенттарының отряды, уларның эше югары кимәлдә билдәләнде, республика башлыгының рәхмәт хаты уларга билдерелде. Отрядта нисә кеше үзен нинди эшләрдә һынап караны быел? Безнең Бөрө кооператив техникумының Изумруд сервис отряды 2018 елдан эшләп килә, бик актив эшләйләр. Улар Рәсәй Федерациясының төрле өлкәләрендә хезмәт семестрын үтәләр һәм был юсыктан безнең сервис отряды һәр вакыт алдынгы рәттә тора. Гадәттә, сынапта традицион рәвештә әйтеп әйттек, студентлар отряды ул вуз студентларынан тора. Бында техникум студентлары үзләренең отрядын төзегән. Нисек башланып киткән был эш 18 елда? Сынлап та традицион рәвештә элек-электән һәр вакыт вуз студентлары улар төзелеш отрядтары төзеп, безнең Рәсәй һәм Советтар Союзы киңлектәрендә зур эшләр башкарып килделәр. Һәм безнең урта һөнәри махсус уку йортлары был эштән һәр вакыт ситтә калып килде. Һәм 2018 елда Башкортстан Республикаһының Рәсәй студентлар отрядтары берләшмәһенең тәкъдиме буенча без был эшкә кушылып киттек. Тәүдә бик аз студентлар теләк белдергәйне һәм шуга карамастан был эште без дәррәү күтәреп алдык. Һәм был эштә безнең Башкортстан Республикаһының кооператив уку йортлары кушылды тәүге мәлдә. Һәм бүгенге көндә дөйем исәп 17 урта махсус һөнәри уку йорты республиканың төзелеш отрядтарында катнашып киләләр. Әгәр түгел генә исәбен әйтсәк, республикала 90-дан ашу урта һөнәри белем бирү уку йортлары, шуларның инде 17-һендә отряд булдырылган. Мөгаен да был хан туктамас дигән ышаныстабыз. Шулай бит башкаларның да ошо дөйем хәрәкәткә кушылгылары килер. Ни өчен? Чөнки был берләштерә торган күренештәне республика башлыгы Ради Хабиров. Һеҙҙең ҡараш, нимә менән ярҙам итә ала студенттар отряды бына белгестәр тәрбиәләүҙә? Әлбиттә, был студенттар отрядтары улар тәү сиратта безнең илдең терәге булып торалар. Чөнки улар махсус рәвештә ойошоп, хезмәт семестры вакытында Рәсәйнең төрле өлкәләрендә, сәнәгать өлкәһендә, һаулык һаҡлау, ял йорттарында, шулай ук төзелеш эштәрендә үзләренең зур өлештәрен индерәләр. Һәм улар был эштә улар аҡса гына эшләп калмай, үзләренең компетенцияларын, үзләренең эшмәкәрлектәрен күрһәтәләр һәм ойошҡанлыҡтарын күрһәтәләр. Әйтергә кәрәк, бына был төзелеш отрядтарында студентлар улар эшләп кенә калмай, патриотик тәрбиә ала. Уларҙың берләшеү тойғоһо барлыҡҡа килә. Улар Рәсәйнең төрлө өлкәләренән килгән студенттар менән аралаша. Хатта йәш ғаилә төҙөгән студенттар да бар. Шулай итеп, һеҙҙең студенттарығыҙ, улар быйыл хеҙмәт семестрында уңышлы гына эшләне тинегеҙ. Ҡайһы төбәктәрҙә эшләнеләр? Бәлки үҙегеҙҙең Башҡортостанда хеҙмәт семестрын үткәндәрҙер? Безнең Изумруд төзелеш отряды ул традицион рәвештә көньяҡ региондарҙа эшләй. Ул Ҡырым Республикаһында, Краснодар крайында һәм шулай уҡ Алтай республикаларында, ял йорттарында беҙҙең студенттар эшләп киләләр. Ҡалай география киң генә һеҙҙең студенттарығыҙҙың отрядының? Ысынлап та безнең география киң, безнең студенттарҙы ял йорттарының етәкселәре көтөп тора, сөнки безнең студенттар улар һәр ваҡыт алғы рәттә, уларға ышанысты тапшырырға була, һәм улар эште ваҡытында һәм дөрөҫ итеп һәр ваҡыт башҡарып сығалар. Бына әйтегеҙ әле, 17 йылдан бирле эшләй һеҙҙең отрядығыҙ. Мөгаен да был осорҙа һеҙ бер генә быуын белгестәр тәрбиәләп сығармағанһығыҙ, беренсе тапҡыр диплом алған һеҙҙең белгестәрегеҙ. Улар һуңынан ошо эшләгән урындарына эшкә барҙымы икән? Ниндәйҙер статистика я булмаһа күҙәтеү, белешеү бармы студенттарығыҙҙың яҙмышын? Әлбиттә, йыл һайын безнең 200-тән ашу студент хеҙмәт семестрында ҡатнашып килә. Улар был эшләгән эштәрендә ҡалмаһалар да, улар ҙур
тәҗрибә багажы. Тәҗрибә туплап, компетенциялар менән кайталар. Һәм уларга икенче хезмәт юлын хайлаганда был бик еңел бирелә. Чөнки мына безнең республика башлыгы Ради Фәрит улы әйтеп үтте, ул хатта хезмәт юлын мына ошо төзелеш отрядтарында башлаган һәм бүген дә ул ошо төзелеш отрядтары биргән тәҗрибәне куллана үзенең эшендә һәм йылы истәлектәр менән шул вакыттарда искә ала. Яшьлектең бер матур мәле, шулай бит. Сынапта ул яшьлектең бер матур бәле булып тора. Һеҙҙең кооператив техникумынан яҡыныраҡ танышайыҡ. Ниндәй белгестәр әҙерләйһегеҙ? Ниндәй йүнәлештәр буйынса популяр? Безнең Бөрө кооператив техникумы ул 1930 елда барлыкка килгән. Ул юбилей тимәк быйыл? Быйыл ул 95 еллык юбилейын билдәләй. Ул безнең техникум, ул башка урта һөнәри махсус уку йорттары менән бер рәттән 1930 елларда барлыкка килгән һәм бүген дә үзенең эшмәкәрлеген бик актив алып бара. Бүгенге көндә бездә 500-дән ашу бала укый. Әйтергә кәрәк, Бөрө кооператив техникумы ул Рәсәй Федерацияһының кулланучылар кооперацияһына караган иң алдынгы уку йорттарының береһе булып тора һәм безнең эшмәкәрлеккә һәм укыту эшен алып баруда республикала ҙур ярдәм итә. Мәгариф министрлыгынан без субсидиялар алабыз һәм ошо бюджет субсидияларына без балаларның 70-80%-ын укытып сыгарабыз һәм улар безнең республика мәнфәгатенә һәм уның иҡтисадына артабанда эшләп ҙур өлөш индереп баралар. Ниндәй йүнәлештәр? Ниндәй белгестәр әҙерләйһегеҙ? Без традицион рәвештә ашнаҡсы һәм кондитер һөнәренә өйрәтәбеҙ, шулай уҡ торговый дело, һатыу эшенә өйрәтәбеҙ, ер эше белгестәре, юриспруденция, реклама һәм башка йүнәлештәрҙә балаларҙы уҡытабыҙ. Моғайын эшҡыуарлыҡ нигеҙҙәре биреләлер. Шулай бит диплом алғанда һуң үзенең эшен алып башларға ниндәйҙер өйрәтеү, оҫталыҡ дәрестәре үткәреләме? Әлбиттә, безнең Бөрө кооператив техникумы ул элекке традицияларҙы һаҡлап ҡалған, Рәсәй ҡулланыусылар кооперация системаһына ҡараған берҙән-бер уҡыу йорттарының береһе булып тора. Бөгөнгө көндә ундай уҡыу йорттары икәү генә республикала. Ул Башҡорт кооператив техникумы һәм Бөрө кооператив техникумы. Әйтергә кәрәк, без был техникумдарҙы тик Башҡортостанда ғына һаҡлап ҡалдык, ә күрше тирә региондарҙа улар бүгенге көндә эшләмәй. Уникаль күренеш дип әйтергә мөмкин хатта. Әлбиттә, был уникаль күренеш. Әйтергә кәрәк, был беҙҙең республика етәкселеге тарафынан ҙур иғтибар бүлеүҙе күрһәтә һәм шулай уҡ беҙҙең Башпотребсоюз, беҙҙең ойоштороусының беҙҙең яҡҡа иғтибарын күрһәтеүен тағын бер тапҡыр иҫбатлай. Әйтергә кәрәк, тағын бер йүнәлеште беҙ балаларға шулай уҡ иҡтисад нигеҙҙәрен һәм эшҡыуарлыҡ нигеҙҙәрен бирәбеҙ һәм бик күп эшҡыуарҙар һәм үҙ эшен һәм асыусылар, улар беҙҙең техникумдарҙың сығарылыш уҡыусылары булып торалар бөгөнгө көндә. Әлбиттә, бөгөн ул бик популяр йүнәлеш дип әйтергә була. Тағы ла бер популяр күренеш республиканың урта һөнәри уҡыу йорттары профессионалитет федераль программаһына инергә тырыша. Сөнки ул икенсе кимәл, ул ремонт, реконструкция һәм башҡаһы. Бына ошо программаға һеҙ дәғүә итәһегеҙме? Мында әйтергә кәрәктер, бөгөнгө көндә был программаға беҙҙең дәүләт ҡарамағында булған урта махсус һөнәри уҡыу йорттары дәғүә итә. Шул уҡ ваҡытта әйтергә кәрәк, беҙҙең республикала 92 урта һөнәри махсус уҡыу йорттары араһында шулай уҡ дәүләт ҡарамағында булмаған бик күп уҡыу йорттары бар. Әлбиттә, беҙҙең ил етәкселеге
киләсәктә ошоны иҫәпкә алып та безнең дә уку йорттарын ошо программага, федераль проектка, милли проектка индерер дигән уйда калабыз, чөнки без әзербез. Бүгенге көндә без был проектка инмәһәк тә, төрле профессиональ конкурстарда катнашып киләбез безнең студентлар, һәм безнең студентлар был конкурстарның еңүчеләре булып киләләр. Мәсәлән, береһе һеҙҙең студентығыҙ Бөтәрәсәй студент яҙы фестивалендә еңеүсе булған. Ысынлап та быйыл безнең студентыбыҙ Алексей Матюхин, ул Башҡортостан данын яҡлап, бөтөн Рәсәй студент яҙы фестивалендә ҡатнашып, беренсе урынға лайыҡ булды. Ул безнең республиканы ғына түгел, шулай уҡ Бөрө ҡалаһында, безнең техникумдың да данын бөтөн Рәсәйгә танытты. Һәм һорау туа, тимәк, студенттар өсөн уҡыу, эшләү һәм ижади яҡтан һәләттәрен үҫтереү өсөн шарттар тейешле кимәлдә булдырылған. Эйе, бөтөн Башҡортостандың урта махсус һөнәри уҡыу йорттарындағы кеүек, беҙҙең техникумда бөтөн шарттар тыуҙырылған. Улар үҙләренең таланттарын ғына күрһәтмәй, шул уҡ ваҡытта улар патриотик эштәрҙе алып баралар. Әйтергә кәрәк, беҙҙең студент отряды ул 2022 йылда ДНР республикаһында Саур могиланы төҙөкләндереүҙә ҡатнашты һәм ил президенты Владимир Путиндың рәхмәт хатын алды. Әлбиттә, студенттарығыҙға артабанда уңыштар теләйбеҙ, ҙур еңеүҙәрҙә ҡатнашһындар һәм әлбиттә тотош ил кимәлендәге ҙур эштәрҙә үҙҙәрен иҙен ҡалдырһын тигән теләктәр. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Бөрө кооператив техникумы директоры Әлфир Баймов һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.